Leiðtogar í Íran hafa hótað að hefna grimmilega árásar Bandaríkjamanna þar sem næst valdamesti maður Írans var drepinn. Bandaríkjamenn segja árásina hafa verið nauðsynlega þar sem hryðjuverkaárásir hafi verið í undirbúningi. Landsréttur hafnaði kröfu lögreglunar gæsluvarðhald yfir Kristjáni Gunnari Valdimarssyni sem grunaður kynferðisbrot gegn þremur konum. Kristján Gunnar gengur því laus. 150 björgunarsveitarmenn leituðu að Andris Kalvan á Snæfellsnesi í dag. Leitarhundar, fjórhjól, sexhjól og drónar voru notaðir við leitina. Ekki hefur tekist að þrengja leitarsvæðið. Ríkið hefur boðið öllum bótaþegum í Guðmundar og Geirfinnsmáli bætur. Lögmaður Guðjóns Skarphéðinssonar segir að þær greiðslur fari upp í bótakröfu hans eftir standi ríflega 1,1 milljarður. Almennar bólusetningar við hlaupabólu hefjast á árinu meðal annars vegna þess að tæplega 2 ára drengur lést eftir að hafa fengið sjúkdóminn árið 2017. Gott kvöld. Bandaríkjamenn eiga hvergi í heiminum eftir að finna frið, sagði trúarleiðtogi í Íran í dag í kjölfar þess að Qasem Soleimani, næstvaldamesti maður Írans, var drepinn í sprengjuárás. Bandaríkjamenn segja árásina hafa verið nauðsynlega en alþjóðasamfélagið kallar eftir stillingu. Árásin átti sér stað seint í gærkvöld skammt frá alþjóðaflugvellinum í Bagdad, höfuðborg Íraks. Bandaríska varnarmálaráðuneytið greindi frá árásinni í yfirlýsingu. Þar Qasem Soleimani lýst sem leiðtoga Quds, íranskra byltingarsveita og hryðjuverkasamtaka sem beinast að Bandaríkjunum. Bandaríkjaforseti setti bandaríska fánan á Twitter síðu sína eftir að árásin hafði verið tilkynnt og sagði svo á sama stað í dag að Soleimani hafi náðst þegar hann var að gera áætlanir frekari drápa á Bandaríkjamönnum. Það hefði í raun átt að vera löngu búið að drepa hann. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna tók undir þetta. He's got hundreds of American lives, blood on his hands, but what was sitting before us was his travels throughout the region and his efforts to make a significant strike against Americans. Ayatollah Khamenei, erkiklerkur í Íran, sagði í yfirlýsingu að Soleimani verði hefnt grimmilega og fleiri hafa verið harðorðir. Eqdam Amerika bedun tardid yek eqdam terrorism dowlati ist. Amerikai ha bedanand fath nakardan balki gam be gam به سقوط نزدیک شدند و میگویم اعلام میکنم تا hafa öryggisveitir Írans heiti því að hefna árásana á réttum stað og tíma. Soleimani var næsta valdamesti maðurinn í Íran á eftir Ayatollah Khamenei erkiklerki og því afar hátt settur í landinu. Hann leiddi Quds hersveitirnar sem eining innan öryggisveita Írans sem var ætlað að auka ítök landsins í öðrum löndum. Fyrir þeirra tilstuðlan hafa írönsk áhrif aukist í löndum á borðið Írak, Líbanon og Sýrland. Soleimani meðal annars talinn arkitektinn að sigri sýrlenska stjórnarhersins á uppreisnarmönnum þar. Bandaríkjamenn telja þessar hersveitir styðja hryðjuverkahópa sem beiti sér gegn Bandaríkjunum og bera ábyrgð á árásum á bandarískar herstöðvar í Írak síðustu mánuði. Vaxandi spenna hefur verið milli þjóðanna. Þjóðarleiðtogar hafa í yfirlýsingum hvatt til þess að menn fari sér hægt. We need de-escalation, we need stability in the region and we will really encourage everybody to work for further de-escalation. Velkomin Baldur. Hvað verður til þess að Bandaríkjamenn grípa til þessara hörðu aðgerða núna? Það líklega tvennt. Annars vegar það sem Bandaríkjamenn nefna sjálfir, yfirvofandi hryðjuverka árásir Írana á bandarísk skotmörk. Og hins vegar rauninni árásir Írana og stuðningsmanna þeirra á skotmörk og bandaríkjamenn í Miðausturlöndum og stuðningsmenn þeirra. Og það var rauninni erfitt fyrir bandaríkin að setja mjög lengur aðgerðalaus hjá. Ef þú hefðu setið hjá og ekki brugðist og eitthvað hátt við, þá hefði það verið ákveðið veikleikamerki. En við erum að tala árásir sko á skipa Persaflóa, olíuvinnslur í Sádi-Arabíu, árásir á verktaka bandarækjanna í Írak og núna síðast árás á bandarækja sendiráðið í Bagdad. Þannig að þegar menn eru að geta sér til það að það búi eitthvað annað að baki heldur en yfirvofandi árásir, þá eru menn að vísa til þessa. Já, en það er fleira sem liggur undir.
Ég held að rauninni, ef við skoðum langtíma stefnumótum bandaríkjamanna í Miðausturlöndum, þá eru þeir að reyna að sporna við útþenslu stefnu Írans sem þeim og stuðnismennu þeirra stendur verulega ógnaf. Og Íranin hafa verið að styrkja stöðu sína allverulega á undanförnum árum og síðustu tveimur áratugum í Líbanon, í Sýrlandi, í Jemen og víða í Miðausturlöndum og bandaríkjamönnum þykir, og Sádi-Arabíum þykir orðið nóg og eru gríparunum til þessara drastísku aðgerða til þess að reyna að senda Teheran skýr skilabúð hingað ekki lengra. En það hefur verið styrkt á milli Bandaríkjanna og Írans. Hvaða áhrif heldur þetta hafi og hvernig bregðast Íranar við heldur? Eins og þeir segja þá mjög líklegt að þeir munu bregðast við með árásum á bandarísk skotmörk og á stuðnismið þeirra í Miðausturlöndum. Við vitum náttúrulega ekki hvað nákvæmlega þeir munu gera. En ég held að það sé nokkuð ljóst að hvorki Íran né bandaríkjamenn vilja bein stríðsátök á milli landanna, menn mun ekki ganga það langt. Frekar eigum við vona á vaxandi skærum á milli landanna. Takk fyrir komuna í myndar. Takk. Að öðrum, Landsréttur staðfesti í dag úrskurð Héraðsdóms Reykjavíkur að hafna gæsluvarðhaldskröfu lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu yfir Kristjáni Gunnari Valdimarssyni. Hann var handtekinn á jólanótt, grunaður frelsissviptingu og kynferðisbrot gegn þremur konum. Samkvæmt upplýsingum frá lögreglu eru konurnar á milli tvítugs og fertugs. Farið var fram á fjögurra vikna gæsluvarðhald yfir Kristjáni Gunnari á grundvelli rannsóknarhagsmuna og þar sem hætta væri á að hann myndi brjóta af sér aftur gengi hann laus. Þessu hafnaði héraðsdómur og nú einnig Landsréttur. Karl Steinar Valsson, yfirlögregluþjónn miðlægrar rannsóknardeildar, segir í samtali við fréttastofu að ekki hefði verið farið fram á gæsluvarðhald nema að rík ástæða hafi þótt til. Niðurstaða Landsréttar hafi því óneitanlega áhrif á rannsóknina, en hún haldi áfram og miði vel. Málið sé umfangsmikið og vand með farið. Karl Steinar vill ekki tjá sig að öðru leiti málið að svo stöddu. Hann vill ekki svara því hvort fleiri brot séu til rannsóknar. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu fór fram á að úrskurður Landsréttar yrði ekki birtur opinberlega vegna rannsóknar hagsmuna. Það þýðir að ekki einu sinni réttargæslumenn brotaþola í málinu fá að sjá greinargerð lögreglu og á hvaða forsendum kröfu lögreglunar er hafnað. 150 björgunarsveitamenn tóku þátt í leit að Andrés Kalvan á Snæfellsnesi í dag. Hann enn ófundinn. Leit hófst við birtingu og lauk á fimmta tímanum í dag. Bíll Andrés fannst mannlaus við Heydalsveg í Hnappadal á mánudag. Andrés á sextugsaldri og búsettur í Reykjavík. Ekki hefur heyrst frá honum síðan fyrir helgi. Hann var einn á ferð og ekki vitað hvert hann ætlaði. Við vitum að hann vanur á fjöllum, gengur á fjöll reglulega. Þannig að það allt sem bendir til þess að hann hafi farið í fjallgöngu. En annars höfum við ekki fundið neinar vísbendingar og vitum mjög lítið ferðir þessa manns. 250 tóku þátt í leit á mánudag og var þyrla landhelgisgæslunar ræst út á þriðjudag. Veðurskilyrði hafa verið erfið og gera þurfti hlé á leitinni sólarhring. Í dag slotaði veðri og voru leitarskilyrði loks góð. Björgunarsveitar fólk af öllu Vesturlandi, höfuðborgarsvæðinu, Suðurnesjum og Norðan og Húnavatnssýslu tók þátt í leitinni. Við erum að leita með gönguhópum, sexhjólum, fjórhjólum. Við erum að leita hérna svæðin fyrir ofan það sem að bíllinn fannst. Það hefur snjóað svolítið á svæðinu og það gerir leitina töluvert erfiðari fyrir okkar hópa að reyna að finna. Leitarsvæðið stórt og eru þar nokkrar þekktar gönguleiðir. Fjallalengjan á milli Hnappadals og Hítardals var þrætt í dag að Hafjarðardal og Kaldárdal meðtöldum. Ekki verður leitað á morgun vegna veðurs en appelsínugul viðvörun í gildi við Breiðafjörð. Ekki hefur verið ákveðið hvort leitað verður aftur á sunnudag. Við munum meta það með lögreglu, við munum skoða hvernig veðurskilir verða næstu daga og sjá hvað framhaldi verður. Það tegður að verða erfið veðurskilirði til leitar þarna og kannski verður erfitt veður víðar. Já, það viðvaranir úti fyrir morgundaginn í öllum landshlutum en það náttúrulega suður vesturhornið sem náttúrulega með svona kannski vestaveðrið. Við erum náttúrulega að tala blind hríð sem getur orðið hér allan á heiðum hér suður vestan og vestanlands og getur orðið erfið akturskilirðið, svo sem þæfingsfærð á öðrum vegum svona og meðan að þessi skil að ganga yfir. Það er kannski annað sem þarf að huga, það er náttúrulega snjór á jörðu og það hlánar mjög hratt þegar skilin ganga yfir á morgun og því gæti
það gæti náttúrulega leitt til þess að pollar og svona myndir þannig að vatnið þarf að fá að koma sína leið. Akkurat, og þá kannski hálka líka? Og... Já, eðlilega, eðlilega hálka. Þannig að þeir sem eru að ferðast á milli landshluta, þeir þurfa að kynna sér þetta vel? Já, það bara að kynna sér vegagerðanum eða hvernig staða er á vegum landsins. Já, takk fyrir þetta. Mestu fólksflutningar í sögu Ástralíu fóru fram í dag vegna skógareldana sem þar geisa. Ástralski herinn hefur komið að flutningunum bæði með skipum og ökutækjum. Veðurspár gera ráð fyrir miklum hita og hvössum vindi á morgun og að eldarnir magnist á enn frekar. Alls hafa 140.000 íbúar verið fluttir burt frá svæðunum sem hafa orðið verst úti og þá eru ótaldir 20.000 ferðamanna. Slökkviliðsstjóri Nýja Suður Wales hvatti fólk til samvinnu við yfirvöld. Our focus will be tomorrow. We'll then have a lot of fire to clean up, but at the end of the day, it's all about getting through tomorrow. So we know people have got a little bit of fire fatigue. They've just been dealing with this now for months, but we need people to stay focused. Tomorrow is not the day to drop your guard. Take it seriously. As I said, 3:30 in the morning, we were losing homes. So this isn't a tomorrow morning thing where we normally say early in the morning, leave. This is a tonight thing. Ríkisstefnir að því að greiða miskabætur vegna Guðmundar og Geirfinnsmálsins á næstunni. Guðjón Skarphéðinsson fær 145 miljónir króna. Lögmaður Guðjóns segir að bótakrafa hans fyrir dómi lækki sem því nemur, en að öðru leti hafi þetta ekki áhrif á málarakstur hans gegn ríkinu. Bæturnar verða greiddar á grundvelli laga sem samþykkt voru á Alþingi í desember. Samkvæmt þeim miðast upphæð bótana við lengd frelsissviptingar. Það var tilboð á Þorláksmessu innágreiðslu að fjárhæð krónur 145 miljónir til umbjöndamins. Bótaþegar fengu skriflegt tilboð frá forsætisráðuneytinu fyrir jól. Í svari frá ráðuneytinu við fyrirspurn fréttastofu segir að þeim hafi verið gefin frestur til að bregðast við til 10. janúar. Ekki sé hægt að segja til hvenær bæturnar verða greiddar út fyrir en viðbrögð allra bótaþegar liggi fyrir. Ragnar segist ekki hafa gert athugasemdu upphæðina. Ég hef tilkynnt forsætisráðuneytinu að umbjöndamin fallist á þessa innborgun. Og hún skiptir sko engu máli efnisatriði, heldur leiðir engungu til þess að dómkrafan lækkar sem þessu nemur. Ragnar krafði ríkið 1,3 milljarða króna fyrir hönd Guðjóns. Hann telur að settur ríkislögmaður í málinu hljóti að breyta sínum málflutningi eftir þetta, en ríkið hafnaði öllum bótakröfum Guðjóns. Það er erfitt fyrir hann að komast hjá því að breyta kröfugerð sinni með hliðsjón af því að umbjóðandi hans íslenska ríkið hefur viðurkennt bótaskyldu sína með því að greiða inn á kröfurnar. Þrotabú WOW sakar Icelandair að hafa beitt skaðlegri undirverðlagningu og hefur stemmt flugfélaginu fyrir brot á samkeppnislögum. Icelandair hafnar þeim ásökunum en 7 ár eru síðan málið fór til samkeppniseftirlitsins. Stefnan er byggð á frummati samkeppniseftirlitsins á verðlagningu Icelandair sem birt var flugfélaginu árið 2015. Í stefnunni kemur fram að Icelandair hafi misnotað markaðsráðandi stöðu sína með skaðlegri undirverðlagningu og verð lækkunum til 5 áfangastaða á 5 ára tímabili. Eftirlitið hefur sem sagt í raunverulega ekki ennþá lokið afgreiðslu málsins en til þess að gæta hagsmuna kröfu hafa til hins ítrasta þá ákvaðu skipta stjórar að þrotabúsins að höfða þetta mál til sem sagt viðurkenningar á bótaskyldu Icelandair gagnvart þrotabúi WOW. Þrotabúi segist ætla að rannsaka frekar hvort Icelandair hafi framið fleiri samkeppnisbrot sem valdið hafi WOW tjóni. Icelandair hafnar öllum ásökunum. Við skiluðum okkar greinargerð í nóvember 2015 og höfum við síðan ekkert heyrt í rúmlega 4 ár og höfum því bara gert ráð fyrir því að samkeppniseftirlitið hafi verið sammála okkar málflutningi og þannig horfum við á málið og við erum búin að skila greinargerð vegna þessarar stefnu til héraðsdóms þar sem við í raunni mótmælum málatilbúnaði þrotabúsins. Málið kom á borð samkeppniseftirlitsins fyrir nærri 7 árum. Forstjóri samkeppniseftirlitsins segir að eftir að sjónarmið voru fengin frá flugfélögunum og miklar breytingar urðu á flugmarkaði hafi verið ákveðið að málið var ekki í forgangi og því hafi því ekki lyktað þrátt fyrir langan málsmeðferðartíma. Það þarf ekki endilega að vera óheppilegt að samkeppniseftirlitið hafi í einhverjum tilteknum málum ekki gripið inn í að komast endanlegum niðurstöðum en það er eins og auðvitað
væri þetta best ef að samkeppniseftirlitið hefði svigrúm til þess að leiða miklu fleiri mál til lykta og þyrfti ekki að forgangsraða eins mikið eins og það þarf að gera í dag. Einkenni krabbameins í heila eða brjóstum fara oft framhjá fólki sem skoðar röntgenmyndir eða sneiðmyndir. Þetta kemur fram í nýrri rannsókn sem íslenskur taugasérfræðingur hefur leitt ásamt fræðimönnum við Kaliforníu háskóla í Berkeley. Niðurstaðan var birt í vísindatímaritinu Scientific Report sem gefur út af Nature. Rannsóknin sýnir hvernig kerfisbundnar skynjunarvillur geta komið fram hjá þeim sem skoða reglulega röntgenmyndir til dæmis vegna grunns um ýmiss konar krabbamein. Þetta er alveg ágætlega þekkt. Það er geta mist af sem sagt alvarlegum merkjum um krabbamein. Það getur verið í brjóstamyndum eða heilamyndum eða einhverju slíku. Það eru hin svokölluðu rafhrif sem að verða þess valdandi að við sem sagt skynjum heiminn þannig að og það sem áreiti umhverfinu. Þannig að þau sem sagt draga dáma því sem við höfum nýverið séð og þess vegna geta þau skekkt mynd okkar af því sem við erum að horfa á hverju sinni. Og þess vegna geta svona hlutir farið fram hjá okkur. Í einni rannsókn voru nefndar tölur 20% þar sem sem sagt var mist af 20% af tilfellum þar sem var skýrmerki krabbamein. Raðáhrifin séu jafnvel verri þegar þrívíðar myndir eru skoðaðar. Mikilvægt sé að reyna að minnka þau með því að horfa á myndir frá mismunandi sjónarhornum og við mismunandi aðstæður og sjá til þess að þeir sem skoði myndirnar taki ekki of langar vinnutarnir í einu. Rannsóknin geti bjargað mannslífi með réttar brugðist við henni. Árni segir mikilvægt að framkomi að rannsóknin varp ekki rýrð á frammistöðunirna starfshópa. Við erum bara að benda það að þetta getur gerst og af hverju gerist þetta. Það er markmiðin okkar rannsókn og þá kannski í framhaldinu þegar við vitum hvernig þetta gerist, hvað er hægt að gera til þess að koma við að fyrir þetta. Staðfest er að ríflega 100 hross drápust í óveðrinu sem gekk yfir Norðurland vestra um miðjan desember. Matvælastofnun segir í tilkynningu að hrossin hafi verið á 46 bæjum í Húnavatnssýslum og Skagafirði. Þetta séu mestu afföll á hrossum í áratugi, en dauða þeirra sé ekki hægt að rekja til óviðunandi aðbúnaðar eða undirbúnings bænda. Þau hafi verið á öllum aldri, 29 voru folöld og segir Matvælastofnun ljóst að elstu og yngstu hrossin hafi þolað óveðrið síst. Sum hræjana fundust á 2 metra snjódýpi. Öll börn sem fæðast á árinu verða bólusett við hlaupabólu. Ár hvert leggst nokkur fjöldi barna á spítala eftir að hafa fengið hlaupabólu. Fyrir 2 árum lést barn vegna sjúkdómsins hér á landi. Hlaupabóla er algengur barnasjúkdómur en hingað til hefur ekki verið bólusett gegn honum í reglubundinni bólusetningu barna. Hlaupabóla er einn af sjúkdómunum sem bara eiginlega allir Íslendingar fá og mjög margir fá þetta á leikskólaaldri og börn á leikskólaaldri verða nú sjaldan alvarlega veik en þau fá stundum alvarlega einkenni. Bæði getur veiran sjálf valdið mjög alvarlegri lungnabólgu og hún getur valdið heilabólgu sem getur haft afdrifaríkar afleiðingar og eins geta komið sýkingar í kjölfarið. Það var nokkur fjöldi innlagna eða koma á spítalann á hverju ári út á hlaupabólu. Undanfarin ár hafa foreldrar í auknum mæli keypt þessa bólusetningu fyrir börn sín. Fréttastofa ætlaði að mynda bóluefni gegn hlaupabólu og heilsugæslu, en það er ekki hægt vegna þess að það er ekki til. Bóluefnið hefur verið með öllu ófáanlegt síðan í október og þetta gerist reglulega þar sem framleiðendur anna ekki eftirspurn. Kamilla segir að með samningi sem gerður var við framleiðendur bóluefnisins vegna almennra bólusetninga sjáu fyrir endan á þessum skorti. Bóluefni er væntanlegt í mars og eftir það eiga ekki að koma frekari tafir á framkvæmd bólusetninguna. Þó að foreldra eldri barna muni áfram þurfa að greiða sjálf fyrir bóluefni. Bólusetningin hefur einnig fyrirbyggjandi áhrif. Veiran setur áfram í líkamanum eftir að veikindin ganga yfir og getur brotist fram, jafnvel áratugum síðar, á formi ristils, útbrota sem geta valdið miklum sársauka og kvillum. Sum börn fá veiruna í heila, lifur eða lungu og geta veikindin orðið mun alvarlegri við slíkar sýkingar. Fyrir 2 árum lést drengur á öðru ári eftir að hafa fengið hlaupabólu. Kamilla segir allt gert til að fyrirbyggja að það endurtaki sig. Ég hef ekki upplýsingar hvenær síðasta tilvik var fyrir það. Þannig að þetta er sjaldgæft sem betur fer, en þetta gerist. Þannig að það hefur kannski ítt undir líka að þið hefur ákveðið að fara í þessar aðgerðir? Já, það meðal annars. 2 voru fluttir á sjúkrahús með minniháttar áverka eftir að rúta með 19 manns innanborðs valdahliðina skammt frá þjónustumiðstöðinni á Þingvöllum skömmu fyrir miðnætti í gær.
Haukur Grönli, varaslökkviliðsstjóri brunavarna Árnessýslu, segir að það hafi verið til happs að rútan lenti á útskoti frá einum og allir hafi verið í belti. 17 erlendir ferðamenn voru í rútunni ásamt leiðsögumanni og bílstjóra. Þegar lögregla kom á vettvang hafði fólki náð að koma sér sjálft út úr rútunni. Skotglaðir landsmenn léku á alls oddi á gamlárskvöld en eftir gott partí þarf að laga til. Á Akureyri er sá hátturinn á að bæjarbúar sitja flugeldarusl á lóðamörkin og þangað sækja starfsmenn bæjarins það. Þeir hafa haft í nógu að snúast síðustu daga við að safna því saman og búast við að það fari í 5 tonn. Ruslið endar svo í almennu rusli á gámasvæðinu. Við þurfum bara að urða þetta. Það er ómögulegt að endurvinna þetta þessa sprengju restar. Bæðir í þessu, þetta náttúrulega pressaðu pappi sem sótugur og svo leir í þessu líka. Þannig að það engin leið að koma þessu til endurvinnslu. Umbúðunum utan af fjölskyldupökkum sem hins vegar hægt að halda til haga og endurvinna. Og af tertunum, það náttúrulega kannski of seint að hugsa til þess núna, en það svo sem skera lokin af pappakassanum, þetta telur allt saman. Síðustu ár hafa 600 tonna flugöldum verið flutt til landsins. Helgi segir kíló en ekki springa upp í loftið, þyngdin sé fyrst og fremst í umbúðunum, svo megni að því sem sé flutt inn sé urðað. Þá þurfi fólk að passa sérstaklega að ósprungnir flugöldar fari ekki sömu leið og hinir. Ef að fólk þarf að losa sig við virka flugölda sem eru gallaðir einhverju leiti, þá verður fólk að skila þeim bara sem spilliefnum og við þurfum þá bara að farga þeim á sérstaklega hátt. Landsbjörg, Sorpa og Terra hófu nýtt samstarf í ár. Á nýjarsdag voru 6 gámar undir flugöldarusl á sölustöðum Landsbjörgar við svörum höfuborgarsvæðið. Samkvæmt upplýsingum frá Landsbjörg tókst verkefni vel. Gámarnir hafi meira og minna verið fullir og búist við því að þeir verði á fleiri stöðum á landinu að ári. Og þá ætlum við að sjá hvað Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson býður upp á íþróttum kvöldsins. Guðmundur Guðmundsson landsliðsþjálfari Íslands í handbolta sig spenntur að máta íslenska liðið við sterklið Þýskalands á morgun. Það verður vika í fyrsta leik Íslands á EM í Malmö. Jürgen Klopp, knattspyrnustjóri Liverpool, sparaði ekki lofið á Jordan Henderson eftir sigur Liverpool á Sheffield United. Og það var mikil spenna í heimsbikarnum í skíðagöngu í dag. Íþróttir hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Leiðtogar í Íran hafa hótað að hefna grimmilega árásar bandaríkjamanna þar sem næst valdamesti maður Írans var drepinn. Prófessor í stjórnmálafræði segir auknar skærur milli þjóðanna framundan. Landsréttur hafnaði kröfu lögreglunnar gæsluvarðhald yfir Kristjáni Gunnari Valdimarssyni sem grunaður kynferðisbrot gegn þremur konum. Kristján Gunnar gengur því laus. 150 björgunarsveitarmenn leituðu að Andris Kalvan á Snæfellsnesi í dag. Leitarhundar, fjórhjól, sexhjól og drónar voru notaðir við leitina. Ekki hefur tekist að þrengja leitarsvæðið. Ríkið hefur boðið öllum bótaþegum í Guðmundar og Geirfinnsmáli bætur. Lögmaður Guðjóns Skarphéðinssonar segir að þær greiðslur fari upp í bótakröfur hans. Eftirstandir ríflega 1,1 miljardur. Þessu fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is eru farir allan sólarhringinn. Við minnum á að það er líka hægt að horfa á þennan fréttatíma í rúf appinu. Verið sæl.